Hello, hello, hello. Ku dual duɔ̈n. Wek ca ke loor. Wek ca ke muɔ̈th. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Në kɔc duɔ̈t tiit ma thëc raan ca tïŋ, but aya lueel, ɛn bï dhil gɔl. Again, wek ca ke muɔ̈th në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ka raan jam tënë në cɔl Ayaŋ Ajaŋ Rɛk. Kɔc diäk ke wek ka nyic ɛn, ɛn tïŋ Facebook nyin. Ku kë yɛn bɛ̈n Facebook nyin thaa thok ëbɛ̈n, ë ba wɛ̈t Nhialic, ba bï share kenë week. An kën dɔc bɛ la bɛ̈n. An kën dɔc bɛ la bɛ̈n. Cï naŋ kë cït maybe even pɛ̈i ke ŋuan, kan kën bɛ la bɛ̈n. Kɔc ke wek aŋiɛc jam ku lelec, yeŋö cï rɔt looi ku tɔ̈ ya ke nɔm. Ɛn ë cï riaar. Ɛn ë cï riaar, ɛn ë cï la panda. Ai, ɛn ë cï la panda. Yen ke të cän la thïn. Ku ɛn cï la tɔ̈ pɛ̈i ke diäk, ku jal a bɛ̈n usbo wäär. Ɛn ë piɛc bɛ̈n ënɔŋ kë cïn nïn ke dhoŋuan tënë. So, an Nhialic aca dhuɔ̈k lɛɛc, Nhialic kɔc piɔ̈u, yen ka ca cath, ku yen ka ca la dhuɔ̈k. Kakë panda, aba ke luɔi share kenë wek amääth, acan ënɔŋ kɔc kɔ̈k ke wek, tɛkda kën ba dhuk panda. Last time la rɛn panda, këdäŋ, run 2011. So, wäär la rɛn panda piɛth, you know, ku kë ya lueel panda piɛth, so an bï kɔn jam, kë thiin ku ba jäl la Bible da yic. Kë ya lueel piath panda, it depend on të yïn ë tiëŋ thïn. Ɛn kë ya nhiaar arëët panda, ë rok, ɛn nhiaar röŋda, ku an nhiaar tiɔmda, ku jɔl a kɔc. So, ɛn cï kɔckua aca ke bï la yöu, akën ke yöu kedhie, ba raan gäk aca yöu. Ɣɛn cï Nhialic dhuɔ̈k alɛɛc ye kënë. Ku roŋda aca la yöu dhiac cïmande. So, ke kakä, ɣɛn bï ca mit piɔ̈u arëët. Ku I encourage you, na ye raan kɔɔr ba la Junub, kë thiin ŋic jäl tɔ̈ Junub, ë pïïr yen ke ye juɔ̈ɔ̈r riɛɛr ë mäth, pïïr ë ye riɛɛr arëët. Inflation adït arëët. Wëukua, wa lui dollar. Wëukua tom tɔ̈, lakin acïn paan really. Cak a Uganda të thiɔ̈u yïn cï lë ba la ɣööc wëukua. So, ë dollar yen ka lui thïn arëët, ku dollar acie raan ëbɛ̈n ye yöu. So, kënë, ŋadë bɛ̈i, dhurup acï ke bɛ̈i. Ë lɔŋ, ku kɔc apiɛth, you know, kɔckua tɔ̈. Kɔc ka dak arëët, yïn kɔc yök ke lui, kɔc ka lui, kɔc ka lui. Especially röth thii ëbɛ̈n ke Junub Sudan. Wäär ca nɔŋ, ke ka cäär thiɔ̈ɔ̈ŋ aa lui, ke bï raan ë cin kuai, kɔc kɔ̈k aa ye gër motor, ku kɔc kɔ̈k aa ye gër nɔŋ riän thiin de ca la yɔ̈ɔ̈k luel abï ye India. Acɔl rickshaw. Ke ka looi ke transportation ku diäär athät, mathaimi. So, life is going on acï them. Ë lɔŋ akuma, yen ke dur tɔ̈ ke ye taban mäth. Mɛi acie dɔc bɛ̈n, ku kɔc lui kenë akuma atɔ̈ ke nuan, ku acie ke kedhie. Acie ke kedhie, of course, we nyic ka loi röt panda. Nɔŋ kɔc kɔ̈k ke murtahin, ku anɔŋ kɔc kɔ̈k acie murtahin, nuɛn pïïr kek. But together, cap ke bï la yök wäär, you know, kɔc atɔ̈ together. Ke kɔc thii tɔ̈ piny kä. Acï cak cam ëkööl rin cï miäk. An kɔc aa röt kuɔny. So, yen ke lëu ba lueel panda, kɔc atɔ̈, and people are trying, ku pïïr abï dik. Nhialic de pan nhial riɛl. Yen ke käŋ waar acï raan wɔɔk, nɔŋ riɛɛr lëu ben naŋ ke wɛɛr ëla raan cï Nhialic pan nhial cï ye riɛɛr, can bï naŋ ke wɛɛr. But ayoku nyic man adek Nhialic atɔ̈ kën wɔɔk, akën wɔ kɔn wan. Pan ë Junub, akën pan ë Junub, akën kɔn wan. Ë cɔk a yen manë, ë de tɔ̈ ke rac arëët, but ëcï rac. Ku Nhialic pan nhial atɔ̈ kën wɔɔk. Ku ka cie Nhialic dɛn pälku. Nhialic piɛth arëët. Ë wɔ kony thaa thok ëbɛ̈n, ku akɔc tɔ̈ Junub, ku kɔc cï lɔ ɣeer, kɔc cï tɔ̈ Junub. Nhialic pan nhial yen ka nɔŋ ë të piɛth. So, ë panda kënë, ku ɛn kë kën ɛn dɔc bɛ la dhuk, acie ye cïn internet, ku acie ye cïn access. Wäär cän la panda, këriëëc ëbɛ̈n atɔ̈, telephone atɔ̈, internet atɔ̈. Anɔŋ yï internet de ye muc cïn ë kë thiin koor aye tääu bank duic. Ai la thiöŋ yic, alë ba yen yic $25, alë ba yen yic $50, alë ba yen yic $100. Aca yen yic $100, ë ka leer yïn ë kë cït 1 month. Unlimited. Yïn lë ba lɔ rɔ kuic ku lɔ nyuc rɔŋ akɔn të nɔŋ in signal, ku dhiac cï nɔŋ internet. So, acie en ca ɛn kën ɛn ca la bɛ̈n, kën ɛn wïït, ë käŋ ka ke röt juiir, ka cïn ke laar ɛn keek, a cath apiɛth, an Nhialic adhuɔl lɛɛc. Ëköölë, ë yom Juma tënë nɔŋ wɔɔk, An cï wën miäkduur arëët, but ëköölë, an cï bɛ̈n ënɔŋ wɔk tënë man America, ë thaa, let me see, ë thaa 9 ku degik ke 52, kɔɔr bï ya thaa 10. Usually an ë wëët aköl calic. Lakin acan ɛn bï la tɛ̈r luɔi, bï jäl tënë thaa 12:30. Ku ke ya lueel, ŋadï wëëtdiɛ̈ ca put off, ë thaa cï dïr. Gualë no ka ca ber ba put off ye köölë. So, nɔŋ wɔk piny ë miäkduur tënë, kɔc kɔ̈k tɛkda ŋoot ke nin. Ku ɣön kɔ̈k, kɔc kɔ̈k ë thëëi, nɔŋ ɣön kɔ̈k. So, na kɔc bɛ̈n Facebook nyin të thëëi ku tër yï wakɔ̈u ka yen kɔc ke daai piɛth ka yïn kɔc yök. Lakin miäkduur lë kɔc juëc ala tër luɔi, kɔc juëc atɔ̈ tër luɔi, but nɔŋ kɔc bï jäl ŋɛi bɛ̈n alɛ̈k ë cï gääu, ka bï video abï ja tïŋ. So, wɔ bï jäl lɔ Bible daic. Kë bï kueen ku before ben wɔ lɔ Bible daic, anɔŋ din kaar ba ker tënë. Anɔŋ din kaar ba ker tënë. Ee din ë guɔ piööc thɛɛr ɣɔn kan ye meth. Akën ba ker, ku ka ca dɔc piŋ ke ket arëët. So, wɔ ba ker të can piööc thïn ɣɔn, yen ka ban ker thïn. Na nɔŋ buŋ duɔ̈ɔ̈r, ke Dit number 133. 133. Aba ker, ku na nyic yen, ke yïn bï ket wën ɛn, acan Nhialicda apiɛth, bï ya kɛn nɔm, ku bï ya piɔ̈ɔ̈ny. Nhialic Awada. Ee piɔ̈u miɛr. Ee jam ëlë, alueel ëlë, ye awɛ̈k cuïnde pïïr, Bänydït ye nhiaar, cï man cïn cuïn kɔn wɔk në ba. Akuɔi, an cï bɛ̈n waar, ku an cï Nesla ca bï dɔm waar, lakin aca luel an bï dhil bɛ̈n Facebook nyin an bï dhil wët ëköölë. So, malec, aba bɛ gɔl. Ye awɛ̈k cuïnde pïïr, Bänydït ye nhiaar, cï man cïn cuïn kan wɔk në ba lɔm ɣɔn, yïn kär në apam cï thiëi, yïn kär Bänydït, yïn ca ya ŋaŋ në piɔ̈u, yïn wɛ̈t ye pïïr, yïn ye ya cuïnde pïïr, cuïndiɛ̈ Bänydït, wɛ̈tdun lɔ jik ke yic, ye acu luɔk, miɔc ɛn ba löm ku cam, ba pïïr wɔ yïn, piɔ̈ɔ̈c ɛn ba yic du nhiaar, në yïn ye nhiɛɛr. Tuɔɔc a jɔŋdïtdu Bäny, tuɔɔc a ëmɛn, bï ya jak nyin, ku ye ayen, yï tɔ̈ në wɛ̈tdu yic, cɔk ke ya nyic, ba yïn ya ŋëm Bänydït, në kitap yic. Ye cuïnde pïïr ye thiëi, bï ya këdiɛ̈, cï man cïn mono thiëi në Galili, ke ɛn cï ber ya duut, muɔ̈kdiɛ̈ ye liu, dɔ̈ɔ̈rdiɛ̈ aba ya yök në yïn, yïn Bɛ̈ny. Thank Thank you, Jesus. Thank you, my Father. Thank you, Jesus. Taban, dit ë piath ɣɔn yen wɔ ke kere, aye gur bul. Ku na gut en bul, ke rhythm ë la piɛth, ayoku bul, ayoku kuany cök, ku ke ye dik, ku yadë ë music, ke dik. Ku anɔŋ kɔc kɔ̈k piɛth röt, ku ka ye ket apiɛth, alëu ke bï ker nyin. But wɔk, aca them ba ker. So wɔk, wɔ bï jal lɔ Bible dec. Bible wec ca ke loor arëët, acïn kɔc ke ca ke tïŋ nhial, lakin anɔŋ kɔc diäŋ ca ke jal tïŋ raan tök wala kɔc ke rou. Wec ca ke loor në rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Bible den ben wɔ röt miëth thïn ye köölë, ee buŋ, atɔ̈ buŋ John. Atɔ̈ buŋ John. So, na tɔ̈ Bible kënë yïn, ke wɔ bï lɔ buŋ John yic. Buŋ John, John cök dït ë 6. John cök dït ë 6, ciëër, abuk gɔl ë cök thiin 27, ku lɔ kɔ̈ɔ̈c ë cök thiin 40, ku abuk bɛ gɔl ë cök thiin 47, ku lɔku kɔ̈ɔ̈c ë 58. Ee wɛ̈t ë Nhialic abäär määth, but acïn këdä të cïn ye kueen, yen ka yen rɔt piŋ apiɛth. So, na ca yök ke wɔ bï lɔ. Aluel Bible, aluel lë, ë duɔ̈kkë ye luui bäk miëth ye luɛl ya lööm, yakë luui në miëth ye ceŋ në pïïr athɛɛr, bï Wën de raan yiën week, yen man cï wun nyuɔ̈th në yic. Gokï yöök, ye yöŋ buk ya dhil në luɔi, buk ya luui në luɔi de Nhialic. Go Yecu dhuk jiɛɛm, ye luɔi de Nhialic kë, abäk ya gam, yen man cï tuɔ̈ɔ̈c. Gokï yöök, ye ye ciën ŋö ye nyuɔɔth buk ŋïm ku buk yï gam? Yeŋö ye looi? Kuarkuɔ aake ye maana cam ɣɔn rokii, cï gäär cïn ë gɔ̈ɔ̈r, ye ka yiën miëth në bɔ̈ bei nhial bïk cam. Go Yecu ke yɔ̈ɔ̈k, ye we ya yɔ̈ɔ̈k në yic, yaka cie Moses, yen ye we yiën mono në bɔ̈ bei nhial. Ee Awä, yen ke we yiën mono yic në bɔ̈ bei nhial. Mono de Nhialic yen kë, yen ke bɛ̈n piny nhial, ku ye piny nɔm yiën pïïr. Gokï yöök, ye Bɛ̈nydït, ye wɔ yiën ye mono agut awädä? Go Yecu ke yöök, ye ɣɛn ë cuïn de pïïr. Raan ye bɛ̈n ënɔŋ ɛn acï ber ya nɔ̈k ë cɔk, ku raan ye ɣa gam acï ber kan ya yal. We ca yöök, ya we cï aŋïm, ku cäk ɣa ye gam. Kë ya Wä yiën ɣa ëbɛ̈n, abï ya bɛ̈n ënɔŋ ɛn. Ku raan ye bɛ̈n ënɔŋ ɛn, acä ciëc wei. Ɛn ë cï bɔ̈ piny nhial ba këde piɔ̈u, ba këda piɔ̈u bɛ̈n ya looi. Ee këde piɔ̈n de yen man cï ɣa tuɔ̈c. Ku ye kënë ee piɔ̈n de yen man cï ɣa tuɔ̈c. Ye këriëëc ëbɛ̈n cï yiën ɣa, acïn kë ba muɔ̈ɔ̈r, aba jɔt në kööl ciëën. Ye kënë ë ke këde piɔ̈nda Wä, bï raan ëbɛ̈n ye Wä ŋëm, ku ye gam, bï ya naŋ pïïr athɛɛr, ku ka ba jɔt në kööl ciëën. Wɔ bï jäl bɛ lɔ ë cök thiin 47. Alueel, we ya yöök në yic, ye raan ye gam, ee naŋ pïïr athɛɛr, ɛn ë cuïn de pïïr, kuarkuɔn amana cam rokii, ku thouke. Ye kënë ee cuïn ye bɛ̈n piny nhial, bï raan bï ya cam ku cï thou. Ɛn ë cuïn ye pïïr cï bɛ̈n piny nhial. Na ye raan ye cuïn ë cam, ë ka bï ya pïïr athɛɛr, ku cuïn ba ya gam ee riŋdiɛ̈, në pïïr bï kɔc ke piny nɔm ya pïïr. Ben kɔc ke piny nɔm ya pïïr. Go Judai, gokë teer në röth jamkë, ye bï ye kënë wɔ lëu në, ye kënë wɔ lëu në yïn, riŋ buk cuet yïdë? Go Yecu ke yɔ̈ɔ̈k, ye we ya yɔ̈ɔ̈k në yic, yan, na cäk riŋ de Wën de Raan, na cäk riŋ de Wën de Raan ye cuet, ku yakë riɛmde dek, ke we cïn pïïr në weyiic. Raan ye riŋdiɛ̈ cuet, ku ye riɛmdiɛ̈ dek, ee naŋ pïïr athɛɛr, ku ka ba jɔt në kööl ciëën. Riŋdiɛ̈ ee miëth yiic, ku riɛmdiɛ̈ ee kän yiic de dek. Raan ye riŋdiɛ̈ cuet, ku ye riɛmdiɛ̈ dek, ee ceŋ në yic, ku cieŋ në yeyic. Acït man cï Awä ye pïïr atuɔ̈ɔ̈c, ku ya pïïr në Awä. Yen ke cöök de raan ye acam, abï pïïr në ɣɛn aya. Ye kënë ee cuïn cï bɛ̈n piny nhial, acï cït kë ye kuarkuɔn cam, ku cïk thou. Raan ye cuïn cam abï ya pïïr athɛɛr. Ee kënë ee wɛ̈t ë Nhialic. Buŋ ca kueen, wek kɔc cï bɛ̈n ke we cï gääu, ee buŋ Jɔn, cök dïït 6, ciëër agɔlku cök thiin 27, ku kɛ̈ɛ̈cku 40, ku berku la gɔl ë 47, ku kɛ̈ɛ̈cku ë 58. Okay, ke wɔ kën guɔ lɔ Bible da, ke wɔ kën, kan kën guɔ wëët, wɔ bï wɔ nhïïm guɔ̈r piny ku buk Nhialic da, ku dhuɔl lɛɛc, ku Nhialic da buk thiic, bï wɔ kony në wɛ̈tde. Acan ë ŋic ku wadhie ku ayakë piŋ, ënɔŋ kɔc wëët. Acïn raan nɔŋ riɛɛr, lëu bï wɛ̈t ë Nhialic luɛɛl bï të cïn Nhialic. Na luɛɛl ye bï të cïn Nhialic ke ciɛɛl. Yen Nhialic ayeku thiic, bï wɔ kony. Wɔ kɔc wɛ̈tde luɛɛl bï, ku bï we kony aya, we kɔc piŋ. Ago wɛ̈tden go com ë wepiɔ̈ɔ̈th. Ku ba kony, ca bï yiëc wei në dhëlde yic. Ke käkkä, ke ka yen wɔ ke Nhialic thiic. Ayok dhuɔl lɛɛc ka juëc cï ke luɔi wɔɔk. Yok dhuɔl lɛɛc ë kɔc tɔ̈ tënë ye köölë. Ee yen Nhialic de pan nhial yen ka cie juiir, ba tɔ̈ tënë ye köölë. So wɔ bï wɔ nhïïm guɔ̈r piny, Duku Nhialic da lɛɛc. Nhialic piŋ lɔ̈ŋda në cɔ̈tda ë të nɔŋ yïn, Baba, wun athiɛɛi ku dɔ̈ɔ̈r, yïn cuk dhuɔl lɛɛc, Nhialic kɔc piɔ̈u, Baba. Kacdun cïn piɔ̈u käi, cïn wɔ muk ke ruɔ̈n ke bɛ̈n, Baba, ba wɔ bɛ̈i kööl cït kööl lɔ. Nyicku man anɔŋ kɔc ke tɔ̈ wäär akööl ku ka kën kööl akën ke tïŋ, Baba. Acie rɛ̈cden ku ka cie piathden, Baba. Ë köölden ca juiir yïn Yakoba Bɛ̈nydït ben ke lɔ. Na ca wɔ yiën kööl cït kööl, buk tïŋ, ke yïn cuk dhuɔl lɛɛc yïn Yakoba Nhialic de rɛɛm. Ku aye lɛ̈k wɔk Bible cï köölë, aca yiɛ̈n week acan ben we luui kakë piɔ̈thkuɔn. Aya yiɛ̈n week köölë, aguɔkë röt dhuk, ba we piɔ̈th wel, ku dhuɔ̈kkë röt cäŋ de Nhialic. Ayen Bɛ̈nydït Yakoba wun athiɛɛi ku dɔ̈ɔ̈r, acïn raan ë wɔk nɔŋ riɛɛr, lë bï cäŋdu, lë bï bɛ̈n cäŋdu yic, të cïn Yecu Kërtho. Cï Yecu Kërtho acï lueel, an ke dhël, ku an ke yiic, ku an ke pïïr. Acïn raan lë bï bɛ̈n nɔŋ Awät të cïn ɛn. Ayen Yecu Kërtho, yïn cï wɔ promise ɣɔn, aca lueel ëlä, yakë bɛ̈n nɔŋ ɛn, ye kuan ba wä raan agam ɛn ba wä ba thiëc, ku ka bï we tuɔ̈c Jɔŋdït Lajik. Yïn thiëcku, yïn Bɛ̈nydït. Yïn thiëcku ba we tuɔ̈c Jɔŋdït Lajik, bï wɔ bï kony thok ë lëk. Yen ke wɔ lɛ̈k ke wëlkä. Ɣɔn bï yïn ku tɔ̈u yïn piny nɔm ëtënë, ku loi ministry, ministry du, acïn raan wɔk tɔ̈. Lakin kek aka cuk ke piŋ ë ye köölë. Ku apiŋ ke ke riɛɛr Jɔŋdït Lajik. Piŋ ke ke riɛɛr Jɔŋdït Lajik ke nɔŋ kɔc tɔ̈u. Ca ke tuɔ̈c ke. Yïn thiëcku yadë, Baba. Wa tuɔ̈c Jɔŋdït Lajik. Ba bï kony thok ë lëk, ku ba wuutkun cï bɛ̈n, ca ke bɛ̈i yïn, yïn Yakoba, acie an ye ke bɛ̈i. Ee yïn ke ke bɛ̈i. Ee cɔk aa raan tök yen ë daai, ku ye yïn bï yen Baba ke dït. Ee kë cïn ë lueel, ku lueel raan töŋ cï piɔ̈u wel, ku dhuk ë nɔm Nhialic, aye lueel, the heaven rejoice. Heaven, the malaika ëbɛ̈n aa piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët. Yen Yakoba Bɛ̈nydït, yïn cuk dhuɔl lɛɛc Baba në kacdun de yï piɔ̈u, ka piɛth ye ke luɔ̈i wɔɔk në pïïric, Baba. Acuk ke lëu, ee yïn tök yïn ke ke luɔ̈i wɔɔk. Yen yïn cuk dhuɔl lɛɛc Baba, ka ka ca ke thiëc në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Okay, thank you so much. Wek kɔc cï ŋɛi bɛ̈n ke we cï gam amääth. Bible aba summarize, ë kënë cuk kueen, aba summarize, ku ka cï kɔ̈k ke we aca guɔ piŋ, aca guɔ piŋ në kuɛ̈n cïn wɔ ke kueen. Kë ben wɔ jam thïn, ee kë ye cɔl miëth de pïïr de wëi. Miëth de pïïr de wëi, yen ka ben wɔ jam thïn. Ku before ban jam gɔl, aba kɔn luɔi summarize, nɔŋ kɔc cï bɛ̈n ke cï gääu nhial. Ee Yecu Kërtho, yen ke jɔ nyuc kenë dutuuc, aba la gɔl tueŋ määth, acan ŋadï abaar arëët, abaar arëët, cök de 6, Jɔn cök de 6 abaar arëët. Ku këriëëc ëbɛ̈n loi rɔt ë gɔl gɔl yen agut cï thök de ë tök ka luel. Lakin aca ŋadï, aca selected, lakin aba luɔi summarize. Acan ye Bible ye luel na kɔɔr ba wëët, ke kɔɔr ba wëët, ba luel exactly yöŋ loi rɔt. The situation ku ŋadï, the contents, ë të looi këde rɔt thïn. Yen ke yan ë dɔc diëëc tëtë. Ee Yecu Kërtho yen ke ŋadï. Ee Yecu Kërtho yen ke nyuc kenë dutuuc. Aloi ku jël jiɛɛr ë nyin nhial ëlä, ke tïŋ duut, multitude, raan gäk. Ke bɔ̈. Ku ka luel a dhamani, e ŋadï ë cï thiɔ̈k, ke ye cɔl miëth dït. Yan de miëth dït ë cï thiɔ̈k, ë cɔl Passover. So, wëtɛ̈ɛ̈n yen ka cïn go, aluel ago Philip go yɔ̈ɔ̈k, ye të yïndë ben wɔ jirai ɣɔɔc thïn, jiran bï ke kɔckä. Jiran bï ke kɔckä lëu. Ku ka luel a kënë, ake Philip, yen ke them. Acan yen, anyic Yecu Kërtho ke bï looi. Acï Philip acï bï lueel ku lueel ëlä, na cɔk raan cɔl luui kë cït pɛ̈i ke de, pɛ̈i ke bɛ̈r ku dɔm wëu ke wëu ke, acie jirai, acï ɣɔc, acan bï ke kɔc ke lëu. So, atɔ̈ tënë, yeah. Yen ke të cïn Philip ë dhuɔ̈k thïn. Luel ago man ŋadï, go man Peter, ë cɔl Andrew. Go luel ku luel, ka nɔŋ wën tɔ̈ tënë. Aluel ka nɔŋ rɛc ke rou, ku jɔl rɛc ke dhïc. Ku jɔ luel ke käkä, aluel lɛ ka cï ke kɔc ka cï ke bï cam. Go tɛ̈n go Yecu Kërtho go luel cak kɔc ca nyuc, kɔc, go ke kɔc nyuɔ̈c. Jɔl Yecu Kërtho, jɔl jërɛc, jɔl lööm, ku jɔl thiëëi, ku jɔl dhoŋ, jɔl wuɔ̈k, ku luel tɛ̈k kɔc. Ku yen ye cɔk ŋadï, rɛc. Jɔl yen kɔc, kɔc lɔ, ku jɔ kɔc cam. Kɔc jɔ kuɛth. Ka cï döŋ, go luel kuɔ̈t ke nhïïm, ku bɛ̈i keek. Ku jiël, yen Yecu Kërtho. Go kɔc lɔ kɔɔr, abï lɔ yök. Gokï yök, abɛ̈ny, ayen bɔ̈ tënë na. Go lɛ̈k ke ku luel lɛ, ka cie ka dït ke gäi ca ke looi ke kuɛny wei acök. Ye luel ke kuɛny wei ku ke kɔɔr wei ɛn. Aluel ke miëth wäär ca cam. Miëth wäär ca cam, cï rɛc ku rɛc. Yen ka kɔɔr wei ɛn. Je luel, duɔ̈kkë miëth ye riääk ye luɔ̈i. Duɔ̈kkë miëth ye riääk ye luɔ̈i. Yen, aluel duɔ̈kkë miëth ye riääk ye luɔ̈i ye tök. Aluel yakë luui ë miëth ye tök agut cä thɛɛr wadä. Ee kë cï Yecu Kërtho acï lueel. Go kɔc gokï lueel, go kɔc gokï lueel, yeŋö buk looi, buk luɔi ë Nhialic cï looi. Ke ka jɔ thiëëc ke kɔc, kë bï looi. Acan bï miëth bï looi. Ë miëth tɔ̈ agut cä thɛɛr. Go Yecu Kërtho go lueel, ë yakë gam. Yen man cï bɛ̈n pan nhial. Acï lueel lɛ, ai, acï lueel duɔ̈kkë ye luui ë miëth ye riääk. Yakë luui ë miëth ye cieŋ agut cï athɛɛr. Miëth bï Wën de raan yiën week, man cï Nhialic yiën riɛɛr, bï yiën we. So kënë, yen ke kë cï Yecu Kërtho cï lɛ̈k keek. Gokï lueel, yeŋö buk looi, yeŋö buk looi, ye luɔi de Nhialic, yeŋö buk looi. Buk ya luui në, yeŋö buk looi, buk ya luui në luɔi de Nhialic. Go Yecu Kërtho go ke yɔ̈ɔ̈k, alueel, yakë gam, yen man cï tuɔ̈ɔ̈c. So yen ke kë cï Yecu Kërtho cï lueel, lueel yakë gam, yen man cï tuɔ̈ɔ̈c. So then gokï lueel ku lueel ke lɛ, ai, awär tɔ̈ kuarkua, ka yoku piŋ, cï Bible lueel wäär tɔ̈ kuarkua roki, ake ye cam ë miëth, ë jiran cɔl mana, ë bɛ̈n pan nhial, ë löny pan nhial. Go tɛ̈n yen ka cïn Yecu Kërtho cï jäl bï lɛ̈k keek ku lueel lɛ, ye lueel lɛ, ë ka cie Moses yen ë yiën ke ë miëthë. Alueel ka Wä, yen ke we yiën ë mono, ku aye we cɔl mono yic. Mono yic, alueel ka Wä yen ke yiën we mono yic bɔ̈ pan nhial. Mono yic në bɔ̈ pan nhial. Mono de Nhialic. Yen cï bɛ̈n piny pan nhial, ku ye piny nɔm yiën pïïr. So, acï Nhialic, acï Yecu Kërtho cï lɛ̈k keek acie jiran. Alueel ke mono cï Nhialic cï tuɔ̈ɔ̈c pan nhial. Ku mono cï tuɔ̈ɔ̈c pan nhial, abuk dhiac ke piŋku. Abuk dhiac ke piŋku. Je lueel, Gokë lueel ku luelkë lɛ bɛ̈ny. Kalath kïn yen wɔk mono. Mono ye cam. Ku kɔc yen pïïr athɛɛr. Ye cam, agut cä wadä. A Yecu Kërtho cï jat thiëc ya. Go Yecu Kërtho go lueel ɣɛn, alueel ɣɛn ë ke cin. An ke cin cï bɛ̈n pan nhial. Ɣɛn, an ke cin de pïïr. Man cï bɛ̈n pan nhial. Alueel lɛ raan ye bɛ̈n nɔŋ ɣɛn. Raan ë bɛ̈n nɔŋ ɣɛn. Alueel ka cie bɛ cɔk. Ku raan ë gam, alueel ka cie bɛ yal. So, ku jël Yecu Kërtho jël lɛ̈k kek jël lueel piɔ̈n de Nhialic ke. Piɔ̈n de Nhialic ke. Bï raan ëbɛ̈n ye Yecu gam, ku raan ëbɛ̈n ye yen gam, bï ya naŋ pïïr athɛɛr. So, raan ëbɛ̈n ye Yecu gam, piɔ̈n Nhialic, lueel Yecu Kërtho, piɔ̈n Nhialic ke, raan Yecu Kërtho gam, abï ya naŋ pïïr athɛɛr, bï ya naŋ pïïr athɛɛr. Ku ka bï jɔt në kööl ciëën. Abï jat në kööl ciëën, abï jat nhial ë kööl ciëën. So, summary 27 to, ku jɔl a summary 47 to 58, ajël lueel ku lueel lɛ raan ŋa gam Yecu Kërtho. Yen aŋadï abäär arëtic, lakin aa ka kaar bän ke jam thïn kek aa luɛl kek. Alueel, raan ë gam will have eternal life. Alueel raan ë gam abï naŋ pïïr athɛɛr. Anyone who believe in Jesus will have eternal life. Jël lueel, Yecu Kërtho, yen ke miëth, yen ke miëth de pïïr athɛɛr. So Jesus yen ke eternal life. Jël lueel lɛ Yecu, yen ke cuin ye pïïr. So duŋku piŋku apiɛth, Yecu yen ke cuin. Ku yen ke cuin ye pïïr, yen ke cuin de pïïr. Cuin, yen ke cuin de pïïr cï bɛ̈n piny nhial. Raan ye cam, alueel raan ë guɔ̈pdï cam, raan ye guɔ̈pdï cam, abï naŋ pïïr athɛɛr. Alueel raan ë guɔ̈pdï cuin, alueel cuin bï ya gam, cuin bï Yecu Kërtho bï ya gam, alueel lɛ ke riŋdiɛ̈. Cuin bï ya gam, bï ya yiɛ̈n kɔc, bï kɔc yiɛ̈n pïïr athɛɛr, bï ye miëth de pïïr athɛɛr. Alueel ke riŋdiɛ̈. Alueel ke riŋdiɛ̈. Alueel raan riŋ de Wën de raan cuet. Raan cï riŋ de Wën de raan, raan cï riŋ de Wën de raan ye cuet, ku cï riɛmde de, alueel ka bï cïn, ka raan abï cïn pïïr athɛɛr, ku ka buk piŋ ala, yöŋ lueel Yecu Kërtho. Alueel riŋdiɛ̈ ee miëth yic, ku riɛmdiɛ̈ ee dɛ̈ŋ yic. Alueel raan ye tɔ̈ në ayic, raan ye tɔ̈ në ayic, ku ɣɛn në yeyic, ë naŋ pïïr athɛɛr. So kën ke diäk acuk ke piŋ ëtɛ̈ɛ̈n. How ye pïïr athɛɛr ye yödë? Kën ke diäk acuk ke piŋ, ku aba dhiac ke dhuɔ̈k piny. Alueel raan ye tɔ̈ në ayic, ku ɣɛn në yeyic, ë naŋ pïïr athɛɛr. So kënë acuk piŋ. So kë ben wɔ jäl jam thïn, ee miëth de pïïr de wëi. Summary ye buŋë aca lueel. So miëth de pïïr de wëi, ka ben wɔ ke piŋ thïn. Miëth de pïïr de wëi aca gɔ̈t tënë, anɔŋ question ca ke thiëc. What is this spiritual food? Yöŋ, spiritual food yöŋ. Where do we get it? Yeku yöno. Yeku yöno miëthë. How do we get it? This is spiritual food. Yeku yök wudë. How do we eat it? Yeku cam wudë, because cï Yecu Kërtho cï lueel raan ye riŋdiɛ̈ cam, ku ye riɛmdiɛ̈ de, abï naŋ pïïr athɛɛr. What happened to those who eat, participate in this food? Ku jël a kɔc cï yen cam. Kɔc cï yen cam. So kek kakë, kek aba kek answer, ku kek aben wɔ ke jam thïn. Acu piŋ apiɛth të cïn Bible ë lueel thïn. Lakin jälku kɔn lɔ, can Yecu Kërtho ɣɔn yen wëët, wɔk, wɔ tɔ̈ tënë in this physical world. Wɔ tɔ̈ in physical world. Wɔ tɔ̈ ë ciɛɛŋ ye piny nɔm. Ciɛɛŋ ye piny nɔm, ayen wɔk daai ë physical. Këriëëcda ëbɛ̈n ayeku jak, ku këriëëcda ëbɛ̈n ayeku looi, ku këriëëcda ëbɛ̈n ayeku piŋ, ku ŋö, ku aya cɔl ë luɛɛl kënë ku apiɛth acan tɛk të nɔŋ kɔc kɔ̈k bï ŋɛi bɛ̈n, kënë kɔn piŋ. So physical world tɔ̈ wɔ thïn, wɔ nɔŋ physical food, eh? Wɔ nɔŋ miëth de pïïr de guɔ̈p. Miëth de pïïr de guɔ̈p. Ku yen miëth de pïïr de guɔ̈p, ayeku cam. Ë wɔ cä rir, ku wɔ cä loi luɔi. Miëth de pïïr de guɔ̈p, ye ŋa ye yen wɔ? Aluel Job, aluel an bɛ̈n acin, ku an bï dhuk acin. An ë bɔ̈ acin, ku an bï dhuk acin. Ku yen ke cökdu. So that means, can anɔŋ kɔc tɔ̈ tëtï ye kuɔi ke cï lɔ ke nhïïm, ye ke luel ke cïn Nhialic, ye ke luel këriëëc ëbɛ̈n, ë tom bɛ̈n ku tom rɔt liääp, la tom rɔt form, la ku bɔ̈ raan, ku bɔ̈, ka kuɔi të yen ke tɛk thïn. But miëth de pïïr de guɔ̈p ë Nhialic. Ɣɔn cie Nhialic käŋ, go lueel, ë bï kɔ̈th, yen ke kɔ̈th tääu tënë piny nɔm. Tënë. Bï kɔ̈th bï cil. Tim, ku fruits, ku ŋö këriëëc ëbɛ̈n, go cil. Atim ayak ke tïŋ man, ku ke Nhialic. So we miëth de pïïr de guɔ̈p, ye kaŋö? Ai rap, ai anyol, ee riŋ, ee rɛi, ai pïu, ku ka nyiɛc keek, ke ka yok ke cam. Ku kek kakë abɔ̈ nɔŋ Nhialic, Nhialic ke yïn ke wɔɔk. Ku miëthë, tiëŋkï mɛnh thiin koorda. Mɛnh thiin koor aye dhiëth nyic miëth. Anyic man adë ke kɔɔr miëth. Lakin ye bɛ̈n ënɔ. Acï Nhialic looi in such a way, ë bɛ̈n ënɔŋ man. So ë thuat. Ku miëth ë yic adït. So kë kaar ba lueel, miëth de pïïr de guɔ̈p ë bɛ̈n nɔŋ Nhialic. Acïn raan wɔɔk yen bɛ̈n nɔŋ en. Ɣɔn cïn Nhialic de pan nhial, cïn ɣɔn tɔ̈ ya Adam kenë Kawa, ɣɔn tɔ̈ ke dom de Eden. Ake cïn kë ye ke looi. Miëth, the fruit bas ka ye ke löm ku cam kek. Miëth de pïïr de guɔ̈p ë wɔ kony ë ye pïïr ë ye piny nɔm. Ë Bible ë ye lueel wɔ tek. So ë wɔ kony ye tek dɛn yic. Ayeku cam. Ku wɔ nyic muhim de. Ku ke nyicku, man adë, na cï ciem, ke ŋö loi rɔt? Ke yïn thou. Ku ke cie wëi ye thou, ë guɔ̈u. Ë guɔ̈u yen ke ya staff. Ke yɛn ë lueel ke cie wëi, can miëth de wëi atɔ̈, ku yen ke ben wɔ jam. Lakin miëth, ë miëth de pïïr de guɔ̈u ka jam ɛn, can na la jam alë miëth de pïïr de wëi, ke wɔ bï naŋ good understanding. So miëth, anhiar ku arëët, ku acï Nhialic, acï yen work in such a way, ben wɔ ke nhiaar, ë wɔ yen taste, ë wɔ yen të ben wɔ ke ya, ë miɛr wɔ thok, ë miɛr. So yoku kɔɔr. But aye Yecu Kërtho ë jal lueel ku lueel, ka cie yen yakë luɔi, duɔ̈kkë ye luɔi ye tök ë miëthë. Can anyicku, wɔ kɔ̈k piny nɔm yen ka yeku luɔi arëët ë miëthë. Wɔ pany miäkduur. Bï raan bï tak, bï nɔm tak, ë miëth la kɔɔr ënɔ. Kɔc kɔ̈k aa la yäp. Kɔc kɔ̈k aa ye lɔ maktapi. Kɔc kɔ̈k aa ye lɔ ɣɔ̈nken ke business. Kɔc kɔ̈k aa ye lɔ pur. Kɔc kak. Yeku luɔi arëët. Yeku luɔi arëët ë miëth de pïïr de guɔ̈u. But Nhialic de pan nhial, acie mafurud buk ya luɔi arëët të yen wɔ ke luɔi thïn. Këde tiëŋ ke lueel ni Yecu Kërtho, alueel diɛɛr. Diɛɛr ye wëi ye ke cam. Diɛɛr ye ke thɛt. Diɛɛr ye ke la pur. La ye ke thɛt. La ye ke la pur. Ye ke diɛɛr ke bï cam, ku ka tɔ̈. Ake cak ke, ake kɔn ke ca wɔɔk. Ku ka tɔ̈ agut cï manë. So, miëth de pïïr de guɔ̈u, acuk bï ya lööm, ke yen ye këdït arëët, ben wɔ ya cool thïn, ku nin wɔ thïn, ku yen ye ku tak, ku cuk tak ë miëth de, ku cuk miëth de pïïr de wëi ye luɔi. So, wɔ bï jal la miëth de pïïr de wëi. Miëth de pïïr de wëi. Yeŋö? Miëth de pïïr de wëi, ee miëth ë wëi kuɔ kony. Ee wëi kuɔ aye ke kony, acan cï wëi kuɔ cï bï thou. Cï man yen miëth de pïïr de guɔ̈u, yen guɔ̈u, yen wɔ kony, acan cï guɔ̈u cï bï thou. Ka ye Yecu Kërtho ë jal lueel ëlë, ë miëth de pïïr de wëi, alueel ëlë, ë ke very important arëët, ë very important arëët. Alueel, yakë luɔi, yakë luɔi. Duɔ̈kkë nhïïm ë määr yen, yakë luɔi. Akën lueel duɔ̈kkë nhïïm määr ye, but ye lueel yakë luɔi. Ënë ka cïn kɔc cï jal lueel ayɔŋ buk looi. Buk kënë buk luɔi. Go lueel yakë Yecu Kërtho gam. So acïn kë kɔɔr Nhialic, acïn kë kɔɔr Nhialic buk looi. It's just like this physical food. Acïn kë yeku looi, ayeku ke jais. Yïn ë bɛ̈n piny nɔm ku yök ke jais. Miëth de pïïr de wëi, luel Yecu Kërtho, acïn kë luɔi ka. Ë buk gam. To believe in him. Just to believe in Jesus. Yen ka kɔɔr. Acan Judai ɣɔn, ake cie ŋade, ake cie Nhialic, ka ye Yecu ke lueel, ake cie Yecu Kërtho cie gam. Ku jal lueel, acïn kë kɔɔr Nhialic ënɔŋ wek. Ë ba gam yen man cï tuɔɔc. Acan yen ka bï we bï yen pïïr. Yen ka bï we bï yen pïïr ë thɛɛr. Yen Yecu Kërtho. Yen ke bɛ̈n piny pan nhial, yen ke miëth de pïïr de wëi. Ë Yecu Kërtho acï nyuɔ̈th wɔ këyadä? Acï lɛ̈k wɔɔk ë buŋ ë Mathayo. Ɣɔn cïn ë Catan cïn la them. Ku luel, yöŋ yï rɔt ca nɛ̈k cɔk, ɣɔn cïn thil nïn ke 40. Ku luel, yöŋ cï rɔt ca nɛ̈k cɔk, yöŋ cïn ke kurkä, yöŋ cïn ke löm, ku wël keek bï ya jëräi, ku ba cam. Go Yecu Kërtho go lueel ëlä, ë ke gɔ̈t, ye raan acie pïïr në jëräi ëtök. Raan ë pïïr ë wɛ̈ɛ̈r ëbɛ̈n, wɛ̈ɛ̈r ëbɛ̈n bei Nhialic thok. Kënë arou mën, ke wɛ̈t de Nhialic yen ke miëth de pïïr. Wɛ̈t de Nhialic yen ke wɛ̈t de pïïr. Cuk piŋ të cïn Yecu Kërtho luɛɛl thïn. Acuk bɛ piŋ nhial. Man adë ke miëth de pïïr ë mono cï awä cï tuɔɔc pan nhial. Acï Yecu Kërtho lueel ɣɛn, an ke cuïn, an ke mono cï bɛ̈n pan nhial bï week bï yiɛ̈n pïïr athɛɛr. So, ke käkä, yen ke miëth de pïïr athɛɛr kënë. Ë miëth de pïïr athɛɛr, miëth de pïïr de guɔ̈u, aye lueel ke riääk. Ku ke acie tɔ̈ agut cä thɛɛr. So, duɔ̈kï ya, yani ke, we should not focus on it too much. Yen buk ya luɔi, acan ë riääk. You know, miëth alëu ba ye kööl, ku na cie tɛ̈ refrigerator, jɔ ke ŋuac miäk kööl, miäk tï ke cï rɔt ber cam. Ku ka yeku cam, ku ke lɔ ke lɔ, acie na ye miäk kööl yïn ber cɔk nɔ̈, miäk tï yïn ber cɔk nɔ̈, miäk tï yïn yal. So it's, but aluel Yecu Kërtho, aluel miëth de pïïr de wei, miëth bï yiɛ̈n wɔɔk yen, aluel ke miëth pïïr athɛɛr, eternal life. Ku ka yeku yök wɛ̈t de Nhialic yic, ku Yecu Kërtho man cï bɛ̈n piny ë piny nɔm. Yecu Kërtho, aba lueel alä, aba dhuk ciëën ë maath. You know, ɣɔn tɔ̈ mïth ke Israel, ɣɔn tɔ̈ ke ŋadï yic, ɣɔn tɔ̈ ke Sara, aake päl awɛ̈cken, ke Nhialic de pan nhial aake päl awɛ̈cken ruɔ̈n thok. Ee cɔl Day of Atonement. Na cï päl awänydu, ke yïn tɔ̈, ke yïn cï, you are no longer like, because sin ë kɔc nɔ̈k. Luel arɛɛc, ariɔm de rɛɛc ë thuɔɔu. So, na ya ariɔm de rɛɛc ye thuɔɔu, ku kën yï päl awänydu, ke yïn thou. But Yecu Kërtho ë bɛ̈n pan nhial, yen ke nyɔk amäl cï nɔ̈k, ben wɔ päl awɛ̈ckuɔ. Ku jël lueel raan ye gam, abï naŋ pïïr athɛɛr, acï bï thou. En ke ke lueel Bible. Ku acan ba naŋ pïïr athɛɛr, kɔɔr ba bɛ̈n nɔŋ Yecu. Ku riɛm de Yecu Kërtho cï kuëër piny. Riɛm yen ke yen wɔ pïïr. Can ye Bible aye lueel, alueel pïïr atɔ̈ riɛmic. Pïïr atɔ̈ riɛmic. I don't know wɔ kɔc ke tɔ̈ piny nɔm tënë this physical world ɛn tɔ̈ wɔ thïn tënë. Acïn nyan lë bï dhith nyan kën kuai. She can never. Atɔ̈ my example gam. Because there is something about blood. Ë tɔ̈ kenë pïïr, connected to life. So, Yecu Kritho, luel ariɛmden ɣɔn cï kueer piny, ayen ke wɔ yiën pïïr. Ku pïïr kɔɔr ba jäl kɔn bɛ̈n nɔŋ en. Në ka cïn e lueel ku lueel lɛ raan ye bɛ̈n nɔŋ en, alueel ka cï bï bɛ ya ye, ka cï cɔk bɛ ya nɔ̈k. Ku raan bï ye gam, acï bï bɛ ya yal. Ke kaka, what I'm just saying, ë kë cï Bible acï lueel. Lakin Yecu Kritho, na bär nɔŋ en, ke yïn naŋ pïïr athɛɛr. Acï jäl lɛ̈k wɔɔk. Okay, kënë tɔ̈ mïth ke Israel Sahara yic. Ake ke päl awɛ̈cken once every year Nhialic. Ku na ca awäc ca la looi, ke ruɔ̈n kën thök yïn la dhuk. Lɔ bɛ̈n wën nyɔŋ ama, lɔ bɛ̈n wën beu, lɔ bɛ̈n wën woŋ. Can be woŋ bï nɔ̈k, ma be thɔ̈ bï nɔ̈k. Ku riɛm cï kueer piny, ënë ka cïn yï päl awänydu. That's what happened. Nɔŋ wɔk, Jesus Christ came from heaven. Can bï thou në wɔk. Go riɛmden, go wɔ päl kärɛc wɔ. So, cï jäl lueel ku jël lueel lɛ, raan ye gam, raan abï naŋ pïïr athɛɛr. Ku gam, luelku tënë gam adöt. Can anɔŋ kɔc Judai ɣɔn ake cuk rɛɛc. Kɔc kɔ̈k acie ke kedhie. Kɔc kɔ̈k ake rɛɛc. Luela yïn, yïn cie wën Nhialic. No. Luela, acï gam message në Yecu Kritho acï gam. They just didn't believe in him. But wɔɔk ëmanë, kɔc bï ke wɔɔk, especially kɔc ke panda, jam ɛn ke nɔŋ thoŋ. Kɔc ala luɛɛk. Lot of people believe. Wäär cän lɔ cï raan Yecu jäl bɛ yök ke luel akuc Nhialic. But anɔŋ kë kɔɔr ku buk share ya. Kɔc aa la luɛɛk, ku lëkë bɛ̈n bei, ku loikë kakë piny nɔm. So manatu anɔŋ kë tɔ̈. So kënë acie cɔl gam. Acie cɔl gam. Can ye Nhialic pan nhial ye lueel ye raan ke wël cïn ke piŋ. Ku gɛm keek, ku ciɛth thïn, raanë, yen ke bï naŋ, raanë, yen në këriëëc ëbɛ̈n ye thiic, anɔŋ awä bï a yen. Ku raanë, ë yada, ë raan cï Nhialic gam, Yecu Kritho bï a tɔ̈ ye yic, ku yen ye yic. Ku ke yïn pïïr. Wɛ̈t de Yecu Kritho, wɛ̈t de Nhialic ë muhim arëët. Ë practical. Cï man miɛth de pïïr de guɔ̈u. Yoku looi wudë. Miɛth de pïïr de guɔ̈u na bï ku kɛn jira yï nɔm, tɛ̈ɛ̈u pïu yï nɔm, ku tɛ̈ɛ̈u rɛ̈i yï nɔm, ku tɛ̈ɛ̈u kisra yï nɔm. Ë miɛth ë tääu yï nɔm acan ba cam. Ba na cï cin tɛ̈ɛ̈u, ku ba ŋuany, ku ba cam, ke cïn kë lui. Kë thiin lui yïn la liu. Ma yïn wä tɔ̈, yïn ken. Ba na cï ye löm to take action, ku ba löm, ku ba cam, acan bï yïn cɔl ariɛɛr. Ke cïn kë lui yïn thou. Wɛ̈t de Nhialic ayen ya. Na cï bɔ̈ nɔŋ Yecu Kritho, you don't come to him. Ku ba cath në ke ke ken ye ke lueel kë. Ba yï piɔ̈u wel, ba dhuk cieŋ de Nhialic yic. Ku ba Nhialic de pan nhial ba cɔl yï piɔ̈u. Bï bɛ̈n, bï tɔ̈ në yï piɔ̈u. Ku bï kony. Ku bï nyuɔ̈th ciɛɛŋde. Ku ba cath ë ciɛɛŋden yic. Ke miɛt de pïïr athɛɛr acï lui. 'Cause ë action ya. This is action. Në Nhialic ye anhiaar, ke nhiaar. It is a practical. Mɛnhdiɛ̈ loi kënë ke loi. Mɛnhdiɛ̈ dun kënë loi ke cï loi. Practical. So, ku nɔŋ kë yen kɔc jäl a luɛɛkë, ku na le kɔc la bɛ̈n bei luaak, ku bï kɔc bï luui, ë ka cï Nhialic ke lueel cï ke looi kë. What do you mean? What do you think cï rɔt looi? Yeŋö yen ë kënë rɔt looi? Ë rɔt looi nɔŋ ɛn ɛn ayak. Ɛn cï jam kɔ̈k kɔ̈k. Rɔt looi nɔŋ ɛn arëët. Yeŋö yen ë kɔc la luɛɛk? Ku na la kɔc bɛ̈n bei, kɔc bï luui ka cï Nhialic ke lueel duɔ̈k ke looi. Ku na looi kek ka ke ka näk yïn. Why? Because ë gam yeku lueel cïn wɔ gam, acie real. Acie real. Tɔ̈ dhuɔmic. An ë tɔ̈ dhuɔmic, an ayak. Mana tuɔn nɔŋ kë tɔ̈ ë kɔc pɛ̈n, bï wɛ̈t ë Nhialic nyic. Ku kënë akɔɔr ku buk lööm serious. Jɔk ka tɔ̈ cök thïn. Anɔŋ kë ye cɔl carnal nature. Nature da ya. Carnal nature. Nature da, të cïn wɔ mïth ka Adam. Wɔ ke dhiëth kënë wɔ ye nyagät. Wɔ ke dhiëth ke wɔ ye nyagät. Ku kënë acï lëu bï wɔ pɛ̈n, acï lëu bï wɔ yiɛ̈n cieŋ de Nhialic. Ku cieŋ de Nhialic acuk lëu buk lëu. Aŋu? Aŋu anhiar bï cam amäl, or anhiar bï cam riŋ. Yen fruit da. Anhiar bï cam kek aka. So you cannot change. Cannot change të yen aŋu ka ke luɔi thïn. Ëla ba bɛ̈i. Yen ke cökda. Acïn këde Nhialic lëuku të cïn Nhialic. Ku buk tiɛm ageetda jäl lööm, ku buk käk riëëc ëbɛ̈n buk jäl piaat. Aye Bible ë cɔl new life, ë pïïr jöt. Ku pïïr jöt ayeku yök ënɔŋ Nhialic. Ɣɔn cïn Nhialic cïn Nicodemus cï yɔ̈ɔ̈k, ku lueel ëlä, unless bï dhiëth ë dhiëth jöt, ke yïn cï cieŋ de pan Nhialic cï tïŋ. Why? Because carnal nature da acï lëu bï wɔ cï tïŋ cieŋ pan Nhialic. Ëla bï wɔ dhiëth dhiëth jöt. Ku dhiëth jöt ë Nhialic yen ke wɔ kony. So, ladhim, na yok la luɛɛk, kɔɔr buk Nhialic de pan nhial buk ya thiëc, bï wɔ tuɔ̈c Wän töŋ de Yecu Kërtho. Wɔ tuɔ̈c Jɔŋdït Lajik, wɔ bï kony, ago wɔ yiɛ̈n pïïr jöt. Ku pïïr jöt, yen ka ben wɔ jäl cath thïn, ku yen ka wɔ yiɛ̈n pïïr. Pïïr jöt acuk lëu të cïn Nhialic. Ee kënë yen ke wɔɔk cie ca looi kë ye Nhialic lɛ̈k wɔɔk, nature da, nature da. Nature dɛn de Adam cïn wɔ löny. Ku ke spirit, teer kenë kɔc, teer kenë Nhialic. Wek la buk Nhialic de pan nhial, buk cɔɔl, bï wɔk bï kony. Cak a wɔk wɔ ya yak, wɔ kɔc bï wïït të wën Nhialic. Ë spirit ë teer, ë teer kënë kɔc. But kë piɛthde, can Nhialic atɔ̈, ku kë tɔ̈ kënë yïn, ku acï ye riɛɛr, ku ye yɔ̈ɔ̈k kënë, kënë. Anɔŋ kɔc kɔ̈k cï bɛ̈n ënɔŋ Nhialic, ku ka ye jɔk, aye ke them arëët bï ke dhuɔ̈k ciëën. Because of that nature. Ku ë spirit. But Nhialic de pan nhial acï lɛ̈k wɔɔk ku lueel yen ye tök, yen ke miëth. So acïn tëde yen miëth de pïïr de wëi bɛ̈n thïn. Acie bɛ̈n ënɔŋ mamadu, ku acie bɛ̈n ënɔŋ babadu, ku ka cie bɛ̈n ënɔŋ ke de spirit ke, spirit rɛi ke. Kɔc kɔ̈k ka ye bɛ̈n, aluel ka ye bɛ̈n cï ke cäŋ alɛ̈th, cï man ë nyɔŋ amal, but lɔŋ thïn aye, ŋadï, baŋ baai. Acï lëu bï kɔc piööc ë wɛ̈t Nhialic. Ku kë cï raan lëu bï yen pïïr athɛɛr, ee yen Yecu Kërtho. Ku acan ba naŋ pïïr athɛɛr, aluel ba gam. Gam adöt acan wëët thïn. Kɔɔr ba gam. Ku acie ba gam, aba wɔk gamda tënë, kënë tïŋ ka kuɔk piny nɔm tënë ka ke physical world. Aluel aya ke këtï, a këtï ake köör. Ku ke köör, ka luel ke köör. Aluel këtï akɔn, ka nyiɛc këtï akɔn, ka luel ka akɔn. Why? Because anyicku. Ë nyuɔ̈th wɔɔk, ku acuk tïŋ, ku ke, you know. And we believe. How do you believe God? Acän jam thïn arëët ɣɔn. Kɔɔr ba Nhialic ba cɔl yï piɔ̈u. Ku bï kony. Ku na ye raan, ke kɔc, wek kɔc daai tënë ke. We daai because Nhialic de pan nhial we gur piɔ̈th, ba bɛ̈n ba bï daai. Ku ba wɛ̈t Nhialic ba piŋ. Ku anɔŋ kɔc kɔ̈k jadid, ku anɔŋ kɔc kɔ̈k kën wɛ̈t Nhialic, akën ke piŋ ku akën lɔ ke nhïïm. Ka nɔŋ lɔ̈ŋ ye lɛ̈k wɔ. Ku ka yeku lueel, wɔ kɔc lɔ Episcopal Church. Ë lɔ̈ŋ ayeku lueel every Sunday. Ë lɔ̈ŋ ë gam. Ku every Sunday ayeku lueel. Alueel ɛn ye Nhialic gam wun nɔŋ riɛɛr ëbɛ̈n, du cäŋ cäŋ nhial ku piny. Gam Yecu Kërtho Wän töŋ de Bɛ̈nydïtda, cï dhiëth ë dhuëny cɔl Mary kën thɔny ke röör, tɛ̈ɛ̈u jɔŋdït la jiëŋ në yic, cï kërac guum ë cieŋ de Pontius Pilato, ɣɔn piɛ̈t ye tiim kɔ̈u, go thou ku thiäk, ku ler paan kɔc cï thou, ku le rɔt jɔt thou në aköl diäk, ku ler paan nhial, ku le nyuc cin cuc de Nhialic wun nɔŋ riɛɛr ëbɛ̈n, bɛ la dhuk ë të bï luk bï luŋ kɔc cï thou kɔc pïïr. Ɛn ë jɔŋdït la jik gam, kanitha ke Thelejic, man ye kɔc cï thiëc mat, pɛlë kärɛc kɔc, jön bï tïïp kɔc rɔt jɔt, pïïr bï ke apïïr athɛɛr. Amen. Ye lueel, na ca ye lueel kënë, ke yïn cä gam. Yes, of course, anɔŋ kɔ̈k ye lueel abï gam kɔc lip, lakin alueel këriëëc ëbɛ̈n gam ë piɔ̈ndu. Gotta be your heart. Yen kek yïn kɔc tïŋ, ayek lɔ lueel ë lɔ̈ŋ, ku lɔ kɔc bɛ̈n bei, ku bɔ̈ kɔc bï bï luui kɔ̈k, ka cie ka ke Nhialic. Mai nu lɔ̈ŋ acï lueel. So anɔŋ something more. I need to do more. Anɔŋ kë tɔ̈. Kë cï wɔɔk, aca piŋ, ke wël ke Nhialic. Gam nature da, carnal nature da, ku jɔk. Nhialic de pan nhial ye tök, yen ke miëth. Wän töŋ de Yecu Kërtho man cï tuɔɔc, yen ke miëth de pïïr de wei. Ku aluel raan a gam, abï a naŋ pïïr athɛɛr. Raan yɛn tɔ̈ në yeyic, ku tɔ̈ në yic, raanë abï naŋ pïïr athɛɛr. Meaning, God has to be in you. Adham dhil tɔ̈ yic, piɔ̈ndu yic, can bï waar. Cï raan lë bï waar. Cï lueel yen ë pïïr acan, yen atɔ̈ në wun pïïric. Ku Yecu Kërtho ë pïïr, wɔ tɔ̈ në yic, wɔ pïïr. Ke mïthkë, acuk ke piŋ, ku ka ye muhim arëët. Ɣɛn miɛth de pïïr de wëi, ajäl këriëëc ëbɛ̈n wuɔ̈r. Ku yen ke lueel Nhialic, yen yakë kɔɔr, ku yen yakë luɔ̈i. Ku buk ya luɔ̈i wudë, ë buk Yecu Kërtho gam. Yen man cï bɛ̈n paan nhial, yen ke jirai, ku yen ke mono. Ku alueel riŋde, raan riŋde cam, abï yiɛ̈n pïïr athɛɛr. Raan riɛmde de, abï naŋ pïïr athɛɛr. You believe, you believe in him. Ku cathë në dhëlde yic. Ku looi luɔi de Nhialic. Cï man Yecu Kërtho, alueel ɛn ë cï bɔ̈ tënë atök. Ku ɛn ë cï bɔ̈ ba piɔ̈ndiɛ̈ bï looi. Ɛn ë bɔ̈ ba piɔ̈n Awä ba bï looi. Na yeku tɔ̈ piny nɔm tënë ku ye piɔ̈nda yen yeku looi, ke wɔɔk, wɔ cï pïïr. Ba na yeku piɔ̈nda Awä yeku looi, ke wɔ ya, alueel Bible, we are sons of God. And of course, daughters of God. So, piɔ̈nda, yen ke cï wɔɔk, ë cä lëu luɔi de Nhialic. So, kɔɔr ku nyaai. Ku bï wɔ yiɛ̈n piɔ̈n jöt. Can Nhialic de paan nhial ku cï bɛ̈n nɔŋ yïn, ee yiɛ̈n nɔm jöt. Tɔ̈ yïn käŋ tath thïn. Wala kënë aba looi, ku kënë aba looi, la ku yöŋ yïn kënë looi, la ku yöŋ yïn kënë yen la, acie bɛ yen ya. Ku na cɔ yen ya ka looi dismiss completely. Ë ja tak kak Nhialic. Ee yen nɔm jöt, yen yïn piɔ̈n jöt, ku yen ë tiɛɛu jöt. Everything. Aluela, all things are gone. Behold, new things are here. So Adam thɛɛr kɔɔr bï cu nyaai, cu bï buried. Ku Adam jadid, yen ben wɔk buk kaar. Yen ke të ben wɔ pïïr yök, pïïr athɛɛr. We ca ke dhuɔl lɛɛc arëët wek kɔc cï bɛ̈n. Cï man can ë lueel, raan ye bɛ̈n ënɔŋ Nhialic, there is war, nɔŋ war. But ë lɔ̈ŋ, ë lɔ̈ŋ. Ku ba bɛ̈n ënɔŋ Nhialic. Ba Nhialic lɔ̈ŋ, bï gël, ku bï kony, ku bï tɔŋdu thɔ̈ɔ̈r. Man ɣɔn ë mïth ke Itharel, ye ŋa thär tɔŋ ë mïth ke Itharel ɣɔn? Ee yen Nhialic. Ka mïth Itharel ake la tɔŋ, but ayeke la yen tiam. Ku ayeke la dhuk. Ku ayeke la gël, abï la dhuk. Tëŋkë David, ye tɔŋ yïndë kënë David la thïn. Tɔŋ kënë la thɔ̈ɔ̈r. Ku David ë bï thou paande agendic. So, dhukku nɔŋ Nhialic. Cɔlku Yecu Kërtho piɔ̈ɔ̈thkua yiic. Yen ke miɛth de pïïr de wëi. Ku wɛ̈t de Nhialic yen ke miɛth de pïïr de wëi. Miɛth de pïïr de guɔ̈p wɔ cïn kë ye yen wɔ. Ka cïn buk ya luɔ̈i 24/7. Ya, apiɛth buk tom cam. Can acï Nhialic lueel wɔ tëk ë piny nɔm, ku ladhim miëth de pïïr de guɔ̈p abuk cam. Ba duk löm ke yen ye këdït. Miëth de pïïr de wei ke buk löm ke këdït. Na nɔŋ ka ca ke waan, ka ba ke jäl bɛ bï juak ëkööldä, ba ke jäl bï juak ëkööldä. In summary, aluel raan ye riŋ, aluel Yecu Kërtho raan riŋdiɛ̈ cuer, ku ye riɛmdiɛ̈ dek, ë naŋ pïïr athɛɛr. Raan ye gam ë naŋ pïïr athɛɛr. Raan ye tɔ̈ në yeyic, ku ye në yeyic, ë naŋ pïïr athɛɛr. Raan ye Yecu ŋïm, ku ye gam, ë naŋ pïïr athɛɛr. Ku miëth de pïïr de wei cï luɔi. Ë ba Yecu Kërtho gam. So, wɔ bï kɔc tënë, wek ca ke dhuɔ̈k alɛɛc wek kɔc ëbɛ̈n. I pray that Nhialic de pan nhial, anɔŋ kë cï rɔt piŋ, ke bï we juak. Na nɔŋ kë ca lueel, ke cie piɔ̈n ë Nhialic, kan ë lɔ̈ŋ ya ku läŋka. Lueel Bible yakë lɔ̈ŋ ë kɔc wɛ̈t ë Nhialic lueel. Can ë lueel awɔk wɔ ka ye ke judge more. So yakë lɔ̈ŋ wɔk, agoku wël ke Nhialic buk ke ya luɛɛl bï ye piɛth. Ku cïn kë buk ya juak thïn, ku cïn kë buk ya löŋ thïn. Yakë lɔ̈ŋ wɔk, ka ye teer kenë wɔk, buk ke tiaam. Wek kɔc daai ke we nɔŋ riɛɛr, we nɔŋ riɛɛr. Raan Nhialic gam anɔŋ riɛɛr. So, yakë lɔ̈ŋ wɔk, ku abï ya lɔ̈ŋ wek. So, oh, malec, an cï naŋ internet issue, ku kë piɛth de ke cie cän thök. So wɔ bï wɔ nhïïm guɔ̈r piny, ku wëëtda kɔc tënë den rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Bɛ̈nydït Yakoba Wun athiɛɛi ku dɔ̈ɔ̈r, yïn cuk dhuɔ̈k alɛɛc Baba në ke wël piɛthkun kä. Në Yakoba Bɛ̈nydït, yïn cuk dhuɔ̈k alɛɛc në miëth de pïïr de wei, man cï bɛ̈n piny pan nhial, miëth wär mïïth ëbɛ̈n. Miëth de pïïr de wei, man yen ye Wän töŋdu Yecu Kërtho. Ca lɛ̈k wɔɔk ku lueel ëlä raan ye gam, ee raan abï naŋ pïïr athɛɛr. Bɛ̈nydït, ee yïn ka bï bɛ̈n në piɔ̈ɔ̈thkuɔ yiic. Ɣɔn cïn, ɣɔn dutuuc. Ɣɔn cïn ë Jɔŋdït Lajik cïn ke lɔny, abï naŋ riɛɛr. Ku ka wɛ̈tdu acï bï lëu në luɔi. Wɛ̈tdu acuk lëu në luɔi, Baba, të cïn yïn. Ku cämë miëth de pïïr de wei acuk lëu buk yök të cïn yïn. Ayen Bɛ̈nydït, yïn thiëcku, wëlkun ca ke lueel, acuk ke gam. Ayen jɔku thiëc, ba wɔ ja kuɔny, wɔ cï lëu buk riɛɛr të cïn yïn. Yen Bɛ̈nydït Yakoba Wun athiɛɛi ku dɔ̈ɔ̈r, yïn läŋku. Wek akɔɔr daai tënë, ku ɣɛn, ba wɔ ya kony. Wa miëth ye miëthdun ë Bɛ̈nydït. Tɛ̈n ca lɛ̈k wɔɔk Bible yic ku lueel ëlä, ë miëth de pïïr de wei, ee wɛ̈t ëbɛ̈n, wɛ̈t ëbɛ̈n bei Nhialic thok. Ku jɔl a Yecu Kërtho. Acïn raan wɔɔk nɔŋ kë lëu bï looi, acän bï miëth ë yök. Ayïn ka thiëcku ba bɛ̈n në piɔ̈ɔ̈thkuɔ yiic, ku ba wɔ thiöŋ në ye miëth ë Baba. Kënë aca thiëc në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amin. So thank you, thank you so much. Kɔc diäŋ ca ke tïŋ, Nhialic kenë wek.